Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, bandum jeunèh pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Nyang Maha Kuasa. Seulaweuet saleuem geutanyoe peuék keu sidroe junjungan alam, Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit kata-kata takzim lôn tuan keu gurèe-gurèe bandum, keu rakan-rakan nyang keubeutulan na neunonton live streaming nibak malam nyoe. Live streaming Imran Paseh. Jadi di sinoe pembahasan jih tetap yang sama, pembahasan lagèe malam baroe menyangkut dengan shaky cam independen. Di sinoe dengan judul Imran Paseh sesali dengan sikap ASNLF nyang na di Denmark. Jadi, ureueng nyoe di luwa, di Denmark, ka geucok sikap berkolaborasi dengan Syeki Cuak Independen ataupun berafiliasi kerjasama. Jadi, peureulèe neusadari oleh ureueng droeneuh, peue nyang neupeubuet baroe kon, teuntèe saja na dukungan rakyat sinoe di nanggroe. Walaupun peue nyang neupeubuet nyan gohlom meuhasé, bahkan 16 thon ka damé Aceh, ureueng droeneuh teutap hana sepakat dengan perdamaian, teutap neulanjutkan misi awai, yaitu misi Aceh Merdeka dengan cara ureueng droeneuh nyang na di Denmark, di luar nanggroe, khusus jih di Denmark nyang lôn peugah haba malam nyoe. Tapi uroe nyoe ka neucok sikap, neujak bri dukungan keu Syeki Gam Independen nyang nyata-nyata deuh takalon, nyan kon GAM Independen tapi Cuak Independen nyang uroe nyoe berdomisili di Jakarta. Seuharus jih tindakan nyang lagèe nyan bèk geulakukan oleh peujuang-peujuang di luwa nanggroe ataupun bansa Aceh nyang mendapat refuji di luwa nanggroe ataupun perlindungan ateueh nanggroe konflik, ateueh nan bansa Aceh, teutap geupeujak ASNLF ataupun Aceh Sumatra National Liberation Front. Nyan hal nyang biasa ataupun hal nyang positif dan memang harus geucok tindakan geulanjutkan perjuangan melalui jalur nyang geuyakini oleh ureueng nyoe di luwa nanggroe akan berhasil. Insya Allah, tabri dukungan dan tameudoa sabe-sabe, dengan doa-doa ureueng nyang ka awai syahid, dengan doa-doa rakan nyang ka keureubeuen lam seuh prang, beumeuhasé peue nyang neurencana lé ureueng droen, peue nyang neupeubuet lé ureueng droen di luwa nanggroe. Khusus jih keu ureueng nyoe nyang di Denmark. Tapi keutika neucok tindakan konyol, tindakan bodoh, tindakan nyang hana manfaat meunurot lôn, nyan dukungan nyang seulama nyoe seakan-akan tabeue. Peue tindakan neucok? Neujak meungon, neujak meusaboh droe, neujak bi dukungan, neujak afiliasi dengan Syeki Cuak Independen ataupun Syupani Usman. Jadi, teungku-teungku bandum, gurèe-gurèe bandum, melalui live streaming singkat nyoe, lôn sangat menyesali, sangat lôn sesali ateueh tindakan nyang neulakukan lé ureueng droen. Seuharus jih neupeujak buet laju. Oh, hana meuneuk kamoe nyang lam nanggroe beungèh, hana masalah. Kamoe nyoe sira lam paruek. Watèe neulheueh ka na, pajan nyang neulheueh ka na. Nyan beumuphom. Bila teujadi peue nyang ureueng droen peujuangkan, peujuang referendum dan bermacam neulakukan, walaupun tindakan nyan ka 14 thon, ka 16 thon gohlom meuhasé neulakukan, tapi kamoe teutap meudukong. Hana neukira kamoe sibagai peujuang, hana masalah. Neukira kamoe sibagai bansa Aceh. Sineuk suara cit, satu suara cit apabila teujadi referendum dan lain sebagainya, ataupun determination, penentuan nasib sendiri. Dum ban jeuet. Dan tindakan nyan silakan dilanjut, hana masalah. Tapi meunyoe jak dukong si Syeki Cuak Independen, nyan konyol. Nyan pulok bola langgon ureueng droen. Karena selama lôn peugöt live streaming nyoe, ka padub-padub thon lôn peugöt live streaming, asai ateueh nama na video jih teutap sabe lôn bantah. Lôn bantah nyang video-video fitnah, nyang video-video menghasut, video-video nyang ujaran kebencian terhadap pemimpin-pemimpin GAM nyang na di Aceh. Nyan nyang lôn bantah, laén hana lôn bantah. Meunyoe hana lôn bantah, mungken ureuëng laén geubantah cit, tapi hana meunyum. Meunyoe lôn bantah, meunyum. Karena padub-padub boh hal langkah lôn lakukan, langkah persuasif na lôn lakukan. Pendekatan na cit, kon hana. Ha, lôn teunak ka lheueh saboh video, leumah leumbut ka lheueh. Di nyoe mungken video terakhir nyang lôn peugét keu Syeki GAM independen. Ataupun Syeki cuma independen. Pakon lôn peugah video terakhir, karena si Syeki nyoe, apabila hana tarespon, hana geurespon lé ureuëng tuha geutanyoe, hana tarespon lé geutanyoe, bék tatem nonton video jih, bék tapeureumeun video jih, nyan hana berhasil dan maté keudroe. Maté keudroe bak iduek nyan, hana sapeue pih. Ha, jih peureulée beuna ureuëng nonton. Peureulée beuna ureuëng respon. Seuharus jih lôn hana lôn respon cit, tapi karena fitnah-fitnah yang sangat keji yang sabe dilontarkan melalui kalimat-kalimat bahasa, melalui lidah jih lagée lidah uleue, melalui muka jih lagée muka bui, ha, hinan keuh lôn bantah sabe-sabe. Syeki cuma independen berdomisili di Jakarta dengan peurumoh dua boh ban dua boh Jawa, dengan peubloe nan ureuëng Aceh, peubloe nan peujuangan GAM, peubloe nan aneuk-aneuk syuhada, jak meukat lé jih Jawa, jak peugah droe GAM. Uroe nyoe, rakan-rakan, neusimak beugét video nyoe, kemungkinan terakhir lôn balah video si Syeki dan hana lôn tem balah lé. Hana lôn tem balah lé, kecuali na nyang kewajiban harus tabalah, tabalah. Tapi nyoe terakhir lôn peugah teuntang Syeki. Lôn rasa 80 persen rakan-rakan ka geupham dan hana lé geunonton video si Syeki. Lôn kalon bak live streaming malam baroe cuma 100 droe awak nonton. Nyang ureuëng di luwa, ureuëng di Aceh hana lé. Hana lé soe like, hana soe lé dukung. Nyang keu tiba-tiba menjadi suatu kekonyolan ataupun mungkin ka leupah, ASNLF di Denmark geujak bri dukungan. Hinan si Syeki meutamah jiék embong lom, seolah-olah ka beutôi peue nyang jipeulaku. Meunyoe memang si Syeki cuma independen nyan GAM ataupun ureuëng peujuangan, karena bék salah kaprah, bék salah tindakan ureuëng Aceh, bék salah geubri dukungan. Uroe nyoe nyang peurtama, harôh peujeulaih jih soe, toh keuturonan jih, supo aneuk, pat tinggai, thon padub beurgabong deungon GAM. Nyang peunteng that lé silsilah keuturonan beumeusoe. Bék hana meunéné, hana meupat-pat, hana meusoe-soe, jak peugah droe GAM, jak peugah droe peumimpin, jak krah rakyat jak yue dukong jih. Ka meuramah dia. Meuramah. Dia memang peumimpin, memang jih GAM, memang jih keuturonan jih, peugah. Sawa jih. Supo aneuk, supo cucoe. Lheueh nyan peuleumah surat angkée ataupun mandat dari rakyat. Karena seulama nyoe peugah haba ateueh nan rakyat Aceh, ateueh nan aneuk yatim, weueh lôn that-that lôn kalon aneuk yatim. TNA GAM, TNA inong, nyang ateueh nyan dipeugah haba. Jadi di Jakarta dan melalui live streaming. Jadi, nyoe ka hana tabantah-bantah, seolah-olah ka beutôi peue nyang jipeugah. Padahai nyan mandum-mandum fitnah, mandum-mandum upaya perpecah belah antara sesama GAM, antara GAM dengan pemimpin, antara ulama dengan GAM, antara GAM dengan rakyat, nyan tujuan jih. Untuk jipeucah belah, jipeugét beujeuet keu keulompok ubit beuet, nak mangat jigeuti, nak mangat kacau di lapangan, nak anco Partai Aceh khusus jih nyang paleng jih benci, meunan cit GAM, supaya nak habéh anco lé. Tapi alhamdulillah, dengan niet geutanyoe nyang jroh, walaupun serba kekurangan uroe nyoe, hana meuhasé lom, ulom seulama imat gubernur lé Nova Iriansyah nyang jidukong lé Syeki nyan, anco Aceh. Anco perekonomian nyang pertama. Ureuëng poh yah kana, ureuëng poh aneuk kana, aneuk poh yah, aneuk poh ma, mandum kana di Aceh lagée nyoe. Karena pemimpin hana peduli, ubé raya musibah di Aceh Utara, banjir meuninggai ureuëng-ureuëng hana itreun. Tapi keunan hana pernah isorot. Nyang mat peuranan di Aceh uroe nyoe, si Nova hana isorot. Nyang kuasai anggaran uroe nyoe, i Nova hana isorot meusigoe. Khusus Partai Aceh, GAM, Muzakir Manaf, Malik Mahmud. Keunan isorot sabe-sabe. Jadi melalui video nyoe, lôn ulang-ulang. Meunyoe neuikot si Syeki, soe si Syeki nyan, supo aneuk, pat asai, pajan jih teulibat keu GAM, soe bi peurintah keu jih, beumeusoe. Meunyoe meusoe, hana masalah. Karena Aceh nyoe milik bersama. Sabab meunyoe merdeka Aceh, geupeugah lé wali peue merdeka Aceh dengan cara apapun. Miseue neuklik, geuklik ureuëng Aceh bak 5 juta, teubiet mata, geungop, ngop Banda Aceh, merdeka Aceh, hana masalah, klik. Ya, bak miseue muprang, maknanya muprang aju hana masalah. Tapi ketika ureuëng nyoe ASNLF geujak, nyang na di Denmark khusus jih, geujak bi dukungan keu si Syeki Cuma Independen Jakarta nyan. Lôn sangat weueh até lôn. Ha? Leumoh lôn até lôn seumike. Kiban tapeulaku nyoe. Ureuëng GAM nyang di Denmark, ASNLF nyang pro keumerdeka ka geukeureuja sama ngon Cuma Independen. Hana geubantah meubacut. Nyoe nyang peureulée nyoe. Ingat lé ureuëng droen. Maka jih, mulai malam singoh, pajan mantong peugah live streaming, bék neurespon video di si Syeki dan bék neutem bagikan. Meuri jih ka talo dalam live streaming. Arti ka talo ka icuba jak peugah YouTube. Ikalon lôn na channel YouTube, jih jak peugah channel YouTube. Ha, ka tuléh bak channel YouTube, by Syeki BGS, by Syeki BGS. Muphom IT sapeue tan. Bék ilée IT teungku-teungku meutuwah lôn peugah. 1 miliar hana teuduek boh nol. Kiban jak arah droe keu peumimpin. 1 miliar ni tuléh hana teuduek boh nol. Oh, nyang ka fitnah je. Hana lôn fitnah. 2019, 2017 terbukti. Watée jih tim sukses. Tim sukses Irwandi jih, dua Innova. Tim sukses Jokowi jih. Ipeugah proposal lakée péng. Ituléh bak proposal 30 juta, mungken 30 juta keu péng kampanye. Ituléh 3 miliar. Hinan keuh. 1 miliar hana teuduek boh nol, peulon peugah 1 T. Kiban jak arah droe keu peumimpin. Nyan hana penting, nyan manajemen hana penting. Ha, tapi lôn peugah, karena nyoe ka tapeugah live streaming. Nak tuho deungoe lé ureuëng droe. Nyang terpenting, si Syeki nyoe beumeusawoe lé. Baru jeuet jak arah-arah droe keu peumimpin GAM. Soe jih? Soe angkée jih? Oi peugah juru bicara luar nanggroe. Soe peuduek jih juru bicara luar nanggroe? Pajan? Toh surat angkée, thon padub geupeuduek. Keuturonan beujeulaih. Hana mungken mandum peumimpin Aceh jeulaih keuturonan, keucuali jih sagai sidroe. Nyang agung-agungkan droe peumimpin. Keupo aneuëk beumeusawoe, kiban aneuëk arah-arah droe peumimpin, yah hana meusawoe. Toh yah keupo aneuëk pat keuturonan. Beujeulaih jih. Tapi meunyoe ureuëng biasa hana masalah. Ureuëng biasa geupeugah live streaming tentang sosial, tentang sejarah Aceh, ya silakan saja. Nyang nama jih media sosial nyoe, carong-carong geutanyoe gunakan. Meucarong tagunakan, carong tamanfaatkan, insya Allah na manfaat bak media sosial nyoe. Nyang pun that, meusihawa beuna péng bak media sosial jeuet, tapi beuna teuoh manfaatkan. Apakah melalui live streaming, melalui YouTube, melalui Instagram, dan lain sebagai jih. Fanpage lagée nyoe teumeung péng. Tapi hana teuoh manfaatkan deungon punyok geutanyoe, deungon punyok nyoe bak tateugon-teugon nyoe, bak tatuléh-tuléh nyoe dan deungon babah nyoe, bak tapeugah-peugah nyoe, bisa saja tanyoe meuramah. Arti meuramah nyang phon that bisa jeuet dijerat deungon undang-undang, deungon huköm Indonesia. Di Indonesia ikheun jih ITE. Ban, undang-undang ITE. Informasi transaksi elektronik. Si Syeki, meunyoe tapeugah keu ITE, ka keunong jih. Meunyoe na talapor, ka keunong. Karena ujaran-ujaran kebencian yang dilakukan oleh si Syeki, bukan jilet-jilet, bukan mayang-mayang. Termasuk ujaran kebencian, fitnah masalah pembunuhan tokoh-tokoh Aceh. Jih nyang sebarkan bak media sosial. Lôn nyang bantah. Sabe-sabe lôn bantah. Pakon lôn bantah? Karena lôn teupeue kon. Lôn teupeue kon dan lôn teupeue jih soe. Walaupun ureuëng droe agung-agungkan, peugah jih peujuang dan segala macam, nyoe bak lôn Syeki cuma Jakarta. Ureuëng dibiayai lé Jakarta untuk peuhanco, peupeucah beulah sesama GAM di Aceh. Karena 16 thon ka damé, mantong meumot-mot dikira. Mantong meugah, mantong peugah-peugah di Aceh. Gohlom gadôh. Nyang keu nyan tujuan peugadôh. Cara peugadôh harus pakai ureuëng nyang mengerti tentang Aceh. Syeki muphom tentang Aceh. Kiban muphom, ureuëng laweueng, jih awak laweueng. Tapi silsilah keturunan hana jeulaih. Ha, soe aneuëk, toh keturunan. Jadi, walaupun ditamong dengan cara ideologi Aceh Merdeka, dipeugah droe GAM, dipeugah droe GAM untuk meyakinkan publik, meyakinkan aneuk-aneuk Aceh, meyakinkan pemuda-pemuda Aceh, diundang Abi Lam Pisang. Abi Lam Pisang ketua partai gab that, partai lokal, mantan pendukung, mantan calon gubernur. Abi Lam Pisang calon gubernur awai. Ha, hana lewat. Ka, hana gagal Abi Lam Pisang. Diundang nyoe, dosen Bang Al Khaidar, salah sidroe ureuëng Aceh, ureuëng Lhokseumawe, jinoe gobnyan sebagai pengamat politik, sebagai pengamat teroris. Diundang nyan nak yakin lom. Hana awak nonton cit. 92 droe awak nonton dipeugah live stream. Frustasi. Eh, frustasi, stres Syeki. Jak peugah di channel YouTube. Ha, na lôn kalon channel YouTube, ai bagi sipreuk, sipreuk ituléh. Dituléh hana meutateupeue pih. BGS Aceh Independen lah, hana meutateupeue pih tuléh, sipreuk. Jadi partner YouTube Syeki dan tim Syeki, meunyo na ka nonton video. Jadi partner YouTube enggak sembarangan, ya. Hana mudah-mudah jeuet keu partner YouTube. Di dunia per-YouTubean tidak boleh menghasut, mengadu domba, mengancam, menyebar kebencian, memposting video-video yang hana sesuai dengan aturan yang berlaku. Le aturan bak YouTube dan hana teurimong barangkaho. Barangkaban jeuet kapeugah live streaming bak YouTube hana teurimong barangkaho. Meunyo teurimong, ka teurimong Abu Syik. Abu Syik ureuëng gasien meuribée ureuëng nonton, meuploh ribée. Até teunak-teunak ulama nyan. Tapi hana iklan meusaboh. Nyan tanda hana diteurimong. Ha, YouTube ya silakan ber-YouTube. Main YouTube hana masalah. Tapi hana iklan. Ketika hana iklan, hana soe bayeue. Iban cit hék mantong piôh keudroe. Lagée Abu Syik, ka ipiôh. Ipiôh keudroe ka jak bak TikTok teuma. Ha, makajih uroe nyoe, nyang peureulée ingat, nyang phon that, video Syaki bék neutem bagikan. Boh peugah live streaming barangkaban jeuet. Igrop-grop, iklik-klik bah meunan keudeh. Trép-trép maté keudroe, trép-trép piôh keudroe. Bék neutem bagikan video Syaki. Ketika hana tem bagikan, jih talo, jih ipiôh. Ha, bah hana ngon lé bloe bajée jas, hana ngon lé teukai goe enteuk, hana ngon lé kruet janggot. Ya, hana ngon lé boh paket enteuk. Karena hana neutem bagikan. Ketika neutem bagikan le penonton, ya, inan keuh meukat ureuëng droen. Meukat. Ha, iba video bak ureuëng nyang tertentu nyang donasi, donatur jih, iba. Ha, Pak, lihat nih, Pak. Ini banyak yang nonton saya, Pak. Ini dari Aceh semua nih, Pak. Semua membenci GAM nih, Pak. Semua membenci Partai Aceh. Ini saya harus lanjutkan buat live streaming, Pak. Jadi, Pak Syaki, saya dengar informasi dari Aceh tidak ada yang mendukung. Ada, Pak, ini buktinya. Ipeuleumah. Nyan barô cair péng. Tapi meuhana ureuëng nonton, peue teupeue peuleumah. 13 droe awak nonton live streaming. Hana leupah lé peuleumah. Ketika hana leupah lé peuleumah, hana lé kepercayaan, hana lé soe jok péng. Ketika hana lé soe jok péng, ka payah teungab. Maka uroe nyoe, bila na ureuëng ASNLF ataupun Aceh Sumatra National Liberation Front dalam kurung GAM ataupun Gerakan Aceh Merdeka yang di Denmark, neujak bi dukungan keu Syeki, nyoe sama dengan neulurong cuma keureuja untuk panco GAM. Nyoe lôn ulang. Bila na ureuëng droeneuh nyang di Denmark, khusus jih GAM ataupun ASNLF, neujak bi dukungan keu Syeki melalui live streaming, melalui media sosial, melalui ruang publik nyang nonton lé bansa Aceh, nyan ureuëng droen pulop bola langgun, sama dengan neudukung cuma untuk panco GAM di Aceh. Nyoe sangat tasesali tindakan nyang dilakukan oleh ureuëng droen. Makajih meunyoe neupeugah droen anti damai, hana sepakat dengan damai, lanjut. Arti lanjut, lanjutkan berjuang. Tidak perlu damai-damai. Tapi meunyoe dukung cuma Jakarta, cuma Syeki independen, cuma nyang duek Jakarta nyan, sama dengan si ureuëng droen mendukung, mangat dukung perdamaian laju. Ka kompak tanyoe. Tapeumeunang Partai Aceh laju, 90%. Ho jak. 90% meunang, ho jak, peue taneuk peugah jeuet. Nyan memang neutem damé, meuhana neutem damé, ya, terserah ureuëng droen. Karena Aceh nyoe ka atra lôn. Nanggroe Aceh nyoe kon milék lôn. Lôn sebagai salah sidroe daripada rakyat Aceh nyang keubeutulan uroe nyoe lôn udeb dalam kondisi damai, suasana damai. Jadi lôn peugah haba sabe keterbatasan lôn sabe dalam konteks perdamaian, dalam bingkai perdamaian. Ureuëng nyoe nyang di luwa hana sepakat dengan perdamaian, neulanjut, neulanjut laju. Ha, ho nak demo PBB, neukirém surat keunoe, silakan. Pulo meureunoe le ka lahé persatuan-persatuan dan meulakée beugét jamaah-jamaah nyang geupeudong lé Teungku Musa Natiro. Lôn ngon Teungku Musa Natiro 2010 lôn meurumpok. Kon lôn meurumpok mantong, meubuleuen-buleuen. Teungku Musa Natiro di Amerika kan. Duo deungon Zulhaidi, Bang Haidi. Ha, pat lôn meurumpok Banda Aceh. Jak bloe khib, ha? Pun jak bloe cunulek punyueng wali, khib koh ukée wali, jak bloe lôn peungon masa boh kota Banda Aceh. Dan geuturi lôn, nyoe geu-eu muka lôn geuturi. Sunat aneuk lôn, lôn inan cit sama-sama bantu. Nyan aneuk Geuchik Agam nyang tuha, aneuk Teungku Musa Natiro, inoe di Banda, sunat. Geuturi, dan geuteu'oh lôn kiban. Maka jih, silakan, nyang ikot Teungku Musa Natiro, na idéh di ka geupeudong. Masuk Bang Bakhtiar lôn kalon na inan. Hana masalah. Neuikot ASNLF, silakan. Neuikot TAM, na budé-budé nyang TAM. Teuntera apa tu? TAM, teuntera. TAM, Teuntera Aceh Merdeka. Teuntera na budé-budé. Hai, teuntera kiban hana budé. Nyang hana budé kamera kan teuntera. Nyan silakan. Nyoe saboh teuk. Neuikot Bang Yusra Habib, Profesor Doktor Yusra Habib Abdul Ghani, geupeudong PNAD, Perdana Menteri Aceh, Perdana Menteri Aceh Darussalam, silakan. Mandum-mandum nyan upaya-upaya ureuëng Aceh untuk peuseuleusoe peukara Aceh. Apa peue kheueh merdeka, peue hana merdeka, yang jelas nyan ka geupeulaku, ka geujak buet. Tapi yang sangat tasesali, yang sangat tasesali, GAM yang di Denmark, kamu tonton di luar nanggroe, ha? Ibi suaka politik, udeb ngon refuji deungon nan bansa Aceh, deungon nan GAM di Aceh, deungon korban ureuëng Aceh, udeb di luwa nanggroe, jeuet geudong. Kon geujak ngon pribadi keunan, ngon darah ureuëng peujuangan geujak keunan. Keupeue geujak dukong cuma? Keupeue geujak dukong cuma? Nyoe nyang sangat tasesali, maka jih meupolitik gob, politik geutanyoe. Nyoe media sosial. Kadang-kadang barô na Facebook di adék-adék geutanyoe ka buka mangkalon, "Oh, mas Teungku Syeki peujuang rayeuk that-that." Beudôh Teungku Syeki geupeugét live. Kru seumangat aneuk-aneuk lôn mandum, weueh até lôn, weueh até saleuem, weueh até keu droen, saleuem weueh até. Ha? 16 thon damé, meusaboh tumpôk sie ka lheueh jok keu aneuk yatim, saleuem weueh até. Di kamoe di nanggroe adak hana-hana, 'et bacut na meujok. Nyan ban. Walaupun peugah hana lé ureuëng droen. Kah mungken tapoto sabe-sabe mak tajok péng aneuk yatim. Syeki teutap jih, weueh até lôn keu ureuëng droen, sang-sang GAM hayeue that-that. Nyoe lam lôn peureulée lôn peutanyakan dan tulông jaweueb. Nyoe Syeki nonton video nyoe. Syeki nyang teupo aneuk, toh keuturonan nyan. Ha. Ho rot sun-sun jih nyang meudong nyan dan toh surat angkée jih. Bék jak peugah-peugah na mandat dari rakyat. Peugah haba ateueh peujuangan, beuna kiban tapeugah. Beujeulaih konsep jih. Peugah haba ateueh nan peujuangan, beujeulaih peunutoh jih, soe bi peunutoh. Oh, meunyoe peunutoh cok keudroe nyan barangkasoe jeuet. Soe bi peunutoh meusti droe, lagée peugah juru bicara luwa nanggroe. Tateupeue bandum-bandum geutanyoe juru bicara luwa nanggroe nakeuh Bang Bakhtiar Abdullah. Ka jak peugah jih juru bicara luwa nanggroe. Hana malée, ureuëng hana malée. Bak media maku sabe-sabe. Peundukong sidroe tan. Jadi, bék sampai meuramah ureuëng nyoe. Lôn ulang-ulang sabe, fitnah yang dilontarkan, yang disebarkan oleh Syeki melalui live streaming, nyan mandum-mandum hana. Walaupun jih umu ka tuha, umu ka tuha Syeki nyan, ka putéh uk igoe-igoe hana lé. Peue wat piep sabu-sabu habéh igoe, peue memang ka tuha. Tapi akai lagée aneuk miet. Ha, na cit ureuëng umu mantong muda, tapi akai meuseunuha, na cit. Syeki umu ka tuha, akai lagée akai aneuk miet. Hai mantong jak tem sebar kebencian, jak tem sebar fitnah. Ha. Jadi, melalui video singkat nyoe lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Sigoe teuk neutanyong bak si Syeki jih teupo aneuk toh keuturonan. Pajan neucok mandat dari rakyat ataupun dari wali nanggroe ataupun dari Teungku Abdullah Syafi'i. Untuk jak peugah droe GAM, untuk jak dong droe keu peumimpin. Pajan. Ha, bah, meunyoe memang hana, piôh keudeh. Bék jak sambong pukat putôh. Bék jak sambong ija krông ija paték. Bék jak peuyakin ureuëng bui nyang bahwa 8 meter. Hana bui 8 meter. Nyang 8 meter uleue lhan. Oh, masalah kah mita péng Syeki, silakan mita péng. Tapi bék ba-ba nan rakyat Aceh. Bék ba-ba nan GAM. Hana muphom hôi lé. Ho ka TNA GAM, TNA inong. Hôi, sang-sang meuribée ka lheueh peulatih watée hôi. Inan meubreueng-breueng teuh. Ilôn hana jak seubut-seubut nan GAM, hana kupeureumeun. Nyoe jak seubut-seubut nan GAM inoe nanggroe, jak meukat lé jih u Jakarta, nak ibi péng. Nyoe nyang tasesali. Jadi keuteuk lôn harap keupada gurée-gurée lôn, aduen-aduen lôn nyang di Denmark, ASNLF, bék neubri dukungan keu cuak independen. Nyan sagai harapan lôn. Masalah ureuëng droeneuh beujuang, silakan beujuang. Tameulakée Aceh nyoe beumerdeka. Mandum peureulée merdeka. Hana peureulée Aceh nyoe beupang po, hana. Sang nyang nonton nyoe, jitunyok jaroe soe lam peureulée Aceh nyoe beuancô, beubék merdeka, beupang po, hana. Mandum peureulée beumerdeka. Oi, kamoe lam nanggroe kareuna ka damé, hana meukheun bak Facebook peureulée merdeka, meukheun cara laén, beuseuleusai poin MoU. Ha, ban. Jadi masalah merdeka nyan bak Allah nyang phon that, óh lheueh nyan bak meusaboh até bansa Aceh, óh lheueh nyan bak dukungan dunia internasional. Cuma di ureuëng nyoe luwa, ka meuthon-thon, ka meuploh-ploh thon di luwa, hana geuteumeung meusaboh nanggroe bangai pih. Nyang jidukong jiumum bak media. Kami atas nama negara pulen, bin pulen, negara pulen mendukung Aceh merdeka. Hana geuteumeung, kiban neupeugét buet. Peue neupeulaku? Patéh keukurangan. Jadi nyoe sama-sama tabenahi droe teuh, taevaluasi droe teuh, nyang salah tapeubeutôi dan bék lé taulang, nyang beutôi bék tapeusalah. Nyang beutôi tabri dukungan. Lôn meunan cit, nyang beutôi lôn apresiasi dan lôn bri dukungan keupada siapa pun ureuëng Aceh nyang seumike keu Aceh. Hana meucéh GAM nyang na i nanggroe, hana meucéh Muzakir Manaf. Siapa pun lôn dukong apabila nyan tujuan keu jroh. Tapi meunyoe si Syeki, pakon lôn bantah, karena cuma, cuma. Teungku-teungku mandum, gurée-gurée mandum, lôn nyoe Imran asli Nisam. Pakon dikheun Imran Pasé? Imran Pasé nyan lheueh damé. Pakon lheueh damé? Di Banda Aceh masa nyan, di Jalan Pemancar bak rumoh almarhum Wali, 2010, tageuwoe wali nyang keudua sampai Abeuh Muda Aceh, treb kamoe sinan. Pajoh-pajoh bu cok uroe. Ha, le geubloe bu lé ureuëng nyoe. Le geubloe-bloe bu cok uroe. Le that Imran. Ka keu kareuna ilôn gampông di Pasè, di Aceh Utara, tuléhlah ilôn Imran Pasè. Lôn peugah bak Facebook Imran Pasè. Yoh awai hana Imran Pasè. Mah hana nan sandi Lauteun. Watée Lauteun na nan sandi. Mampu tak bangga-banggakan nan sandi teuma. Rakan-rakan lé di lôn mungkin geuteupeue nan sandi lôn. Nyan hana penting. Nyang penting bék beutanya-tanya ureuëng droeneuh, Imran Pasè nyan soe, pakon jih Imran Pasè. Pasè nyoe nan wilayah. Wilayah Samudra Pasai dasar jih. Dasar nyan. Karena lôn ureuëng sinoe, ka keuh Imran Pasè. Lagée nyan rakan-rakan. Mungkin sangat jelas tujuan dan maksud lôn peugah live streaming nyoe. Leubeh dan kureueng lakée meuáh bak ureuëng droeneuh. Ngon jinoe lôn baca komen dan komen laju bila na nyang gohlom lôn baca akan lôn baca. Misi Din Minimi lawan pemerintah Aceh, misi Syeki nyan cit Abu Cik masuk. Nyan keuh Pak Abu Cik. Hék that tameupolitik. Nyang keuh nyan keuh. Peue han hék politik dalam NKRI, han hék teuh. Bak takilik-kilik ubek idrop dah hana droe peugah. Nyoe kupeugah haba lagée ureuëng droeneuh di luwa jeuet cit. Singoh beungoh ka meunoe. Ah, Imran ka bak koran ditangkap polisi. Jadi, mah na sayang neuh keu lôn. Kali drop bak ureuëng nyan. Saya kompanyo drop cit. HP-HP cok. Nyoe neupijit lôn piep rukok sibak teungku. Kalau hana lôn hargai ureuëng droeneuh. Saleuem lôn, saleuem meusén, sabe-sabe keu ureuëng droeneuh nyang na di luwa. Nyang peugah keu Gurée Raman, Komandan Rayeuk ataupun Panglima TAM, Gurée Raman. Gurée Raman nyoe salah sidroe peutinggi GAM di wilayah Samudra Pasè watée awai. Meusigoe deungon almarhum Panglima Chik, Panglima Wilayah Yusuf Ali nyang ka syahid jitimbak thon sikureueng plohan, mantong ubit lôn, mantong SD lôn. Nan Gurée Raman ka awai lôn deungoe. Dan iéleumé Gurée Raman neutreun bacut bak lôn. Peue atra nyang neutreun? Doa-doa gurée nyang sipreuk jameun, turun-temurun sampai trok bak generasi kamoe, generasi sikureueng lapan. Ha. Doa bela diri, kan? Ha. Dan macam gurée, ka lheueh lôn meurunoe. Kon bak droen langsung gurée, melalui aneuk-aneuk buah droen jameun, ha, melalui murid-murid droen. Insya Allah mantong, mantong na rumah na brat lé nyoe. Meunyoe brat lom teuh ka leupah tapeugah haba. Ha, semoga gurée beusehat sabe. Ha, silakan peumerdeka Aceh Gurée Raman, hana masalah, nyang penting bék tapoh bansa Aceh, bék tapoh-poh sabe keudroe teuh. Insya Allah ureuëng Aceh geudukong mantong. Ha, tapi beubeutôi neupeujak buet. Bék keureuja sama ngon musoh, bék keureuja sama ngon cuak. Meunyoe keureuja sama ngon cuak Syeki independen, nyan ka hana lé dukungan. Meunan cit saleuem lôn keu peutinggi ketua Presidium ASNLF, Doktor, mohon maaf, Insinyur Asnawi dan keu rakan-rakan Asnawi Ali, keu Biro Penerangan ASNLF nyang asai Pidie, Nasir Usman, keu ketua ASNLF nyang na di Denmark, Hanafiah. Ha, nyan harapan lôn bak ureuëng droen bék neubi dukungan keu cuak independen ataupun Syeki Usman Supani. Karena hana jeulaih keuturonan, bék neubi dukungan. Meunyoe neubi dukungan leupah mita péng lom Jakarta. Nyan bak rakan-rakan. Saleuem lôn keu Cut Bang Musana Tiro nyang jinoe siat mantong di luwa. Meunan cit saleuem lôn keu Perdana Menteri Nanggroe Aceh Darussalam, Profesor Doktor Teungku Yusra Habib Abdul Ghani, ureuëng droeneuh mandum beuseuhat, beu Allah peulindong sabe uroe ngon malam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Nyang penting ureuëng droen nyang di luwa bék neubri dukungan keu cuak independen. Nyan harapan lôn. Meunan cit gurée-gurée nyang di Malaya. Nah, gurée-gurée nyang di Malaya, watée awai nyan tapuwoe wali sikureueng lapan, 2008, lagée ma, 2008, ureuëng droen nan woe. Taintat wali ho, taintat u Meuseujid Raya. Geupreh meujuta ureuëng Aceh preh. Dua boh bus Pelangi dari bandara. Lôn salah sidroe ureuëng Aceh. Ikot jak jemput wali u bandara, intat bak Meuseujid Raya, jak meurumpok ngon bansa Aceh. Geupidato wali sinan. Ureuëng droen nyang Malaya neuwoe, mungken muka lôn neuturi. Geuchik peue nan geuh. Na padit-padit na limong empat, padit-padit droe ureuëng Malaya, ureuëng tuha Malaya. Nyoe nyang peureulée taneuk peugah. Dalam rombongan ramé-ramé ureuëng droen nyang intat Paduka Yang Mulia Wali u Banda Aceh, u Meuseujid Raya, na neukalon muka si Syeki? Nyan na neupeugah bak lôn, nak lôn piôh, bék lé lôn bantah jih. Hana pernah takalon, di sinan keu timbul kecurigaan. Deuh bak dunia maya, bak media, deuh bak TV, ka klaim droe sebagai awak GAM, panglima GAM. Ha, TNA GAM, TNA inong, BGS Aceh. Peue peugah buet. Maka jih meunyoe na dalam rombongan ureuëng droeneuh, teuh 2008 tapuwoe wali uroe nyan u Banda, dari bandara, bak bus, ingat lôn, si barô-barô mantong bus peunoh ureuëng Malaya, gurée-gurée Malaya mandum, ureuëng intat wali keunoe u Banda. Hana si Syeki. Jadi Bang Hanif ataupun Hanafiah, GAM Denmark ataupun ASNLF, bék neubri dukungan keu si Syeki independen ataupun keu si Syeki cuak independen. Meunyoe neubri dukungan, ureuëng droe neupeulop bola langgon. Seuarti jih neubiarkan jipeuhanco GAM nyang na di Aceh. GAM nyang na di Aceh adalah aset nyang paling berharga keu ureuëng droeneuh. Apabila berhasil memperjuangkan referendum, han gak piléh Jawa, pasti tapiléh Aceh. Meunan cit partai-partai lokal. Partai lokal nyan kon untuk peumerdeka Aceh, tapi sebagai tutue untuk penentuan nasib bansa Aceh. Tapi meunyoe maséh neubri dukungan, buet si Syeki cuak independen, maséh peuhanco, hana lé tutue, hana lé pat tapeugah hai, hana lé gét tabloh rot lam rup. Tapat talé meutheun. Bék teuk na ejek lé. Kon ngon partai peumerdeka Aceh, peumerdeka Aceh kon ngon partai. Partai nyan untuk tapeusaboh su, tapeusaboh su ureuëng Aceh. Na geutueng peue han geutueng. Ternyata hana geutueng. Ipeukaco lé cuak independen. Jadi, tapulang bak rakyat. Ketika tapulang bak rakyat, kiban nyang mungken. Pun peujak buet lé ureuëng nyoe luwa nyang ka lheueh luwa tô bunoe, ramé luwa. ASNLF, TAM, PNAD, Majelis Tinggi GAM, pimpinan Teungku Musanna Tiro, pimpinan Gurée Rahman, ramé that luwa. Meusti hanjeuet lagée nyang ka na nyoe. Silakan. Meunyoe poh ngon, nyan lôn piôh. Ha, lôn piôh masalah jak poh ureuëng Aceh. Ha, jadi meusti neujok budé keu lôn, aka nyang gét barô. Nyoe meuran neupat budé. Han, lôn piôh. Sabab musoh tanyoe kon bansa Aceh. Musoh tanyoe kon bansa Aceh. Meunyoe droeneuh GAM tusoe, soe musoh. Karena lhée boh kategori GAM nyoe nyang beutôi-beutôi GAM, teuntée saja na ideologi. Seumike meubudé meupadé. Seumike peumimpin-peumimpin GAM, ureuëng-ureuëng tuha GAM. Meubudé nakeuh para bala teuntra, teuntra-teuntra dan peulisi-peulisi GAM nyang beuseunjata. Meupadé nakeuh bansa Aceh nyang bri dukungan peunoh keu GAM deungon tulus ikhlas, hana geulakée beunayeue. Nyang keu nyan GAM. Tiba-tiba lahé Syeki. GAM independen, lôn nyoe tapeudong. GAM independen peudong 2017. Tujuan tim sukses. Ka lheueh lôn teupeureuek goe video sabe-sabe. Maka jinoe habéh cara lôn peugah. Lôn teunak ka lheueh, leumah leumbot ka lheueh, mandum ka lheueh lôn lakukan. Tapi meunyoe mantong na ureuëng bri dukungan keu Syeki nyan, lôn ka lôn piôh. Teuseurahlah. Peue nyang peugét-peugét keudeh. Nyan ban. Jadi, talop lé token tu mandum. Bék neupike ureuëng droen, oh, ka damé, hana lé taingat merdeka. Soe peugah? Nyang keu Syeki nyan nyang peugah. Ha, ban. Ih, mandum-mandum kan step by step. Slowly, slowly but sure. Pelan-pelan tapi pasti. Hana mungken lagée tabalek palek jaroe. Merdeka Aceh kon lagée tacok sinyak layon, tapeugét nanggroe kon lagée tapeugét beurorom. Teuntée saja na proses jih nyang harôh talewati lé geutanyoe bandum. Nyoe haba nyoe lôn peugah keu umum. Bak nyoe lôn kalon ka ramé nyang nonton. Aneuk muda-muda nyang kadang-kadang hana teumeung eu kiban teuntra GAM, kiban muprang. Ha, ka lheueh geupeugah pernyataan lé aneuk syuhada. Pernyataan aneuk syuhada Aceh malam baroe, apabila buet nyoe hana seuleusai, beurangkaban jeuet item. Nyoe lôn peureulée lôn klarifikasi bacut, peureulée lôn klarifikasi dan lôn jelaskan. Walaupun lôn kon juru bicara aneuk syuhada, tapi lôn kalon komen-komen. Jak peugah aneuk syuhada dipeu-upah ngon péng 100 ribée. Nyoe weueh that até lôn, lakée meu'ah rakan-rakan. Aneuk syuhada nyang jak keudeh kon aneuk syuhada nyang mita péng. Péng-péng ikana, kai keureuja, ureuëng ka rayeuk-rayeuk ka lheueh meukawen. Tapi nan jamaah, nama jamaah, nama kesatuan, meunyoe geutanyoe beureugon GAM. Karena yah-yah jih GAM mandum-mandum, jadi aneuk-aneuk nyan geupeunan deungon JASA, Jaringan Aneuk Syuhada Aceh. Nya, bék neupike droe aneuk yatim jak mita péng kon, na péng droe. Ureuëng nyan pengurus-pengurus jih. Ubena aneuk yatim di bawah naungan JASA. Persatuan jih, jamaah. Jaringan Aneuk Syuhada Aceh, geusingkat deungon JASA. Seluruh Aceh na. GAM cit awaknyan, hai yah hai GAM, kiban kon GAM. Bék neupike, oh, ma ka rayeuk-rayeuk aneuk yatim, kiban rayeuk, memang kon aneuk yatim mita seudeukah. Aneuk yatim jak meupolitik, aneuk yatim jak peumeurdeka Aceh, aneuk yatim jak dukong peujuangan. Kon aneuk yatim mita seudeukah. Maka jih bék neuejek-ejek, hana tupak uroe ujong. Nyoe lakée meu'ah, na lôn kalon video padé-padé boh. Lôn kalon komen. Ah, péng 100 ribée. Peue péng 100 ribée? Lôn kadang bak awaknyan ibi, ibi ie. Iya hai awaknyan, ka ubé-bé tanyoe aneuk yatim. Jadi cukup bahaya. Ha? Nyoe lagée apui lam sikeum. Apabila buet nyoe hana maséh, aneuk syuhada ka abéh rayeuk-rayeuk. Lôn peugah lagée bunoe, kon aneuk syuhada nyang mita seudeukah bék na kheun ureuëng kapu. Jamaah nyan, nan jih JASA, Jaringan Aneuk Syuhada Aceh. Jadi rakan-rakan nyang hana muphom peukara inoe di Aceh neutanyong bak rakan-rakan ilée. Bék bai peugah lé Syeki, peugah lé Syeki neuklaim laju. Ijih mangat iduek Jakarta ideh ngon peurumoh Jawa bandua boh, mupék-pék bak Facebook, ikompor-kompor ureuëng droe, nak teunak ureuëng dalam nanggroe. Nyang cok manfaat jih. Jadi lagée nyan rakan-rakan beuh. Bék kheun-kheun keu aneuëk syuhada, kon jak mita péng. Jan nan jamaah, jaringan aneuëk syuhada Aceh, GAM cit, tinggai tajok budé sagai. Kon GAM, tinggai latihan ka jeuet keu teuntra. Iya hai GAM. Ha, nyoe istilah jih tapeugah bak TNI, keu aneuëk-aneuëk TNI keu na persatuan. Nyoe meunan cit aneuëk-aneuëk GAM na persatuan droe inoe nanggroe, ha, nyambarkan. Kon jak mita péng, piké mita péng. Mulyadi. Mulai thon 98 kujaga radio masa almarhum Ahmad Kandang, Kem Piranha sampai 2005 hana kudeungoe dan hana kukalon Syeki Damé kubaca bak koran. Kem toh nyang na droe ko? Kem di Krueng Tuan na? Lôn na katuri kan? Mulyadi Adi. Ha, mungkin katuri ataupun kiban, ha, Imran lôn. Jadi, meunyoe na di Krueng Tuan, berarti pasti katuri lôn. Pat titik jaga radio? Mulyadi Adi. Pat titik? Di Dring Kuneng, Simpang Rambong, pat? Jadi, rakan-rakan, peureulée lôn klarifikasi nyoe, peureulée lôn peugah haba lagée nyoe transparan, lagée cerah meunan beukah, supaya bék lé meuramah aneuk-aneuk muda, nah. Nah, bék na meuramah aneuk muda. Ka lheueh lôn peugah ko, le laén daripada si Syeki, neuikot laén mantong. Nah, bah neuikot pat luwa. Keupeue na ikot si Syeki? Blok 7 syara. Oh, gohlom na lôn. Blok 7 gohlom na lôn, rakan. Blok 7 gohlom na lôn. Ha. Lôn watée u daerah sa baru na lôn. Daerah sa, nyan ka na lôn, na lighting cit, mungkin na nonton nyoe kadang-kadang. Jadi, bék hana lôn cerita bah nyan, nah. Lôn peugah masalah politik uroe nyoe. Ha. Jadi, nyang keunyan, haba singkat ataupun live streaming singkat menyangkut dengan si Syeki. Ha. Ka hana meuneue Partai Aceh, hana meuneue GAM nyang di Aceh, nyan hak ureuëng droeneuh. Mandum-mandum bak até ureuëng droeneuh. Mungkin malaikat gohlom geusah untuk geupeugah nyang bahwa tanyoe harôh meusaboh, tanyoe harôh talanjutkan atra nyoe, harôh beubeureh poin MoU ilée. Ha, lheueh beureh nyoe, baru jeuet tapeugah keu tindakan seulanjut jih. Tapi bék neujak dukong Syeki, ngon jak dukong Syeki sama dengan cit. Ha, dak dukong cuma, man kan sama dengan cit. Ha. Gét lé, lagée nyan rakan, hana teurasa geutanyoe ka padub minét ka tapeugah haba. Lôn kalon jeuem lé. Ilôn, mungkin nyoe lagée lôn peugah awai bunoe, video terakhir keu Syeki. Nyoe karab poh 9. Di Aceh poh 8.54. Di luwa poh padub. Nyoe rakan-rakan na nyang di Malaya sang. Di luwa, na nyang di Aceh. Nah, jeuet peukheun, jeuet neukomen, nak lôn baca-baca. Syeki, partai oran sibuk that geuduek agoe peue ka bala. Partai PNA teungoh kaco bacut, hana peue, nyang penting tameulakée beujroh mantong. Nyan PNA nyan partai lokal cit, partai pimpinan Bawandi. Tolong nyang gohlom lôn baca, rakan-rakan, nyang komen laju ateueh, poh 9 tatôb. Nyang penting nyang inti jih ka lheueh lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh nyang bunoe. Kru seumangat bandum nyang ka meugabong deungon live streaming Imran Pasé. Lôn tujuan hana maksud untuk padu domba, bahkan lôn sendiri kadang-kadang nyang diadu domba deungon ureuëng droeneuh, lé si Syeki dan lé rakan-rakan jih laén, karena nyang na dalam, peukheun jamaah GAM independen nyang peugét lé jih 2017 untuk tim ses ataupun nyoe lôn kheun cuma independen. Jadi bék neubri dukungan. Ha, bék neubri dukungan. Oh, droen harus di luwa, lôn luwa nanggroe dan han kutem meudamé deungon Indonesia. Dah hana peurintah wali pih, geuyak meudamé hana peurintah. Man pakon si geucok damé, nyoe tindakan nyang geucok nyoe tindakan nyang terpaksa. Ketika geucok damé nyoe harus bermanfaat, harus meuhasé. Ketika hana meuhasé, nyoe keuh inoe tanyoe talo. Beumeuhasé, damé keumeunangan kon damé talo. Sabab keu jak damé lam peureudée trieng, di pat luwa nanggroe jak damé. Soe nyang yue damé? PBB. Ha, patéh cok koran baca. PBB nyang yue damé. Kofi Annan masa nyan. Didong di Banda Aceh. 7 uroe lheueh tsunami. Wahai pihak-pihak yang bertikai, pihak-pihak yang sedang konflik, segera ke meja perundingan supaya bantuan bisa disalurkan, jenazah yang sudah beribu-ribu jenazah, ratus ribu jenazah di Banda Aceh bisa diangkat. PBB yue. Kon gak damé jak jok péng di Indonesia, kon. Jadi ketika damé nyoe na syarat. Ha, na syarat beumeunang geutanyoe. Ternyata hana meuhasé. Hana meuhasé. Nyang ka lheueh meutuléh nyan hana meuhasé. Ipeukaco sabe-sabe. Na saja ipeukaco. Jadi, lagée nyan rakan. Jeuet neupeuriksa lom dan silakan neukoreksi lôn bila na nyang salah dalam menyampaikan yang berkaitan dengan politik. Ha, jadi nyang salah mohon taperbaiki sama-sama dan nyang tuwoe lôn neupeuingat. Nyang penting sigoe teuk lôn bi haba keu ureuëng droe, sigoe teuk lôn peutrang bak ureuëng droe, bék neubi dukungan keu cuak independen. Han dukung partai-partai di Aceh, han dukung GAM nyang na di Aceh, neudukung nyang di luwa. Ha, na Gurée Rahman di luwa nyang pimpin TAM, na ASNLF, Insinyur Asnawi, ha, ban na PNAD, Bang Yusra Habib, na Majelis Aceh Merdeka, dipimpin lé Teungku Musa Natiro. Ramé that di luwa, le that di luwa. Nyang tujuan geuh tameulakée bandum tujuan beujroh keu Aceh. Bék tujuan meukotak-kotak untuk meupaké sabe-sabe droe teuh. Nyan bék nyan tujuan. Ha, tujuan beumeusaboh. Ha, lam bék neupuroh syaki. Meunyoe neupuroh syaki, ka reuloh, ka kacau. Lam ulée jih, péng grik. Nyan watée jak éh malam nyan tangting lam ulée. Tangting, tangting, tangting. Model swing voter. Swing voter nyan adalah tidak menentu arah. Swing voter nyan adalah tidak punya ketentuan hidup. Swing voter nyan adalah tidak punya prinsip hidup. Itu disebut dengan swing voter. Kiban cit cara model swing voter nyan, ho-ho nyang le padé keunan ipe. Ibarat manok, manok dong icong pageue. Idong icong pageue, patöh le padé, keudeh bak jih. Keunan ipe, ipe ngum itreun. Kana inan ka abéh padé nyan, poh laén lom. Tidak punya prinsip hidup. Itu namanya swing voter. Jadi bék neuikot-ikot syaki. Ha. Jadi rakan-rakan, nyoe abéh lôn peuingat dan abéh lôn peugah. Hana lé lôn peugah lé nyoe malam singoh keu syaki. Abéh. Nyoe mantong neuikot jih cit, mantong neudukong jih. Ureuëng droeneuh tanggong jaweueb. Nyang peurtama, dosa ngon Allah, neutem dukong ureuëng peukaco nanggroe, neutem dukong ureuëng poh bansa. Nyang keudua, ngon batén droeneuh akan meunyeusal seumur hidup. Neudukong ureuëng peukaco, ureuëng peukaco politik nanggroe, ureuëng peukaco peujuangan nanggroe demi péng grik. Itarek péng grik jih, kon jilet-jilet neupike, tangting lam ulée péng grik, tangting, tangting, tangting péng grik. Lagée nyan rakan-rakan. Beuh. Jadi, berarti hana raseuki lom. Jinoe pike keu bansa Aceh mandum lôn. Lôn ramé that inbox, lôn lakée meu'ah, ramé inbox, tapi hana ngon lôn bantu lom rakan-rakan. Nyang peurtama, lôn 3 thon ka hana buet, hana proyek sapeue, hana keureuja, 3 thon. Seulama imat nanggroe lé Irwandi, lé Nova nyan. Sapeue hana meungalir. Meutriliun anggaran ikubah jeuet keu silpa tahun seulanjut jih. Han disalurkan u lapangan. Hana meuteumé saboh lueng proyek pih. 3 thon lôn ka hana proyek. Ha, pat lôn pajoh bu, pat lôn mudeb, lôn na blang, lôn mublang, lôn jak u blang, lôn jak u glé. Ha, bana rakan-rakan padit-padit boh inbox, lakée meu'ah, ka hana lôn seubut nan, kon hana lôn kirém péng. Gohlom na. Nyoe na ka lôn kirém, ka na inbox hana lôn sampôh. Rakan lôn peucara, nyoe bak inbox peunoh nyoe. Ha. Na lôn pernah ureuëng di Aceh Teumieng, lôn lakée bantu bak anggota DPR Aceh Teumieng. Bak Bang Fadlun. Ha, lôn screenshot inbox, lôn kirém. Bang Fadlun, nyoe parah, tulông bantu sigoe. Bajée sikula aneuk yatim. Bajée sikula ngon péng uroe raya. Geubantu lé Bang Fadlun. Nyang dalam peuncara, pulsa 50, pulsa 100, nyoe le nyang hana lôn blokir, tapi hana lôn nyan, tapi hana ngon lôn bantu lom. Ha, nyoe ka lôn peubaco. Bék pike, tapike keu pruet droe teuh. Kon tapike keu pruet droe, teuma dubé na keumampuan geutanyoe, karena geutanyoe ureuëng ubit. Maka jih lôn peugah sabe-sabe, Syeki nyan ureuëng rendah, peugah haba tinggi. Ketika kita orang rendah, peugah haba bék tinggi. Ketika geutanyoe ureuëng rendah, peugah haba beusesuai, bék tinggi that haba. Tapeubuet hana ka tajeuet peugah. Itu jeuet peugah hana ipeubuet. BJS Aceh, ku seumangat TNA agam, TNA inong, sayang lôn aneuk yatim, weueh that lôn keu aneuk yatim. Sang-sang na, kali jok meuh keu aneuk yatim saboh cak sapo deh peugah haba. Jadi, habéh-habéh san lôn peugah nyoe, meunyoe mantong neubri dukungan bak media sosial keu Syeki nak bagi-bagi video jih, ka meuramah ureuëng droeneuh. Hana cara lé. Oh, hana pro keu damé, hana seupakat, ideh luwa neubri dukungan. Ideh luwa bék geuéh ureuëng nyoe, bék peugah-peugah haba Facebook mantong, beuna geulobi. Ha. Beuna geuteumeung negara-negara bangai meudua boh beudukong Aceh Merdeka. Nyan barô lobi. Nyoe di dalam rumoh pakai AC lom, di musim panas, musim dingin. Ha, peugah haba lagèe sapeue. Bèk lagèe nyan rakan. Na demo gob bak KPK barô demo Innova. Nyan urusan pemerintah nyan. Hana lôn demo ilôn, hana lôn peuék Innova ilôn. Lôn peuék Mualem talu. Kabeh. Peuék Innova meunang, cok teuk. Itôb keunan habéh, hanco Aceh. Bak jih maju han maju kan ngon awak ekonomi, ekonomi hana mengalir ke rakyat. Apakah di beudang kapu bideung? Teudong. Nyang keu petani, petani han gasien, kana na blang, na glé, na pajeuk, lagèe nyan ju udép. Mai beudôh rakan-rakan nyang lam peunjara kadang, ka deuk ai tapeukiban, pram itamong inbox. Ha, keu taiem. Ampôn aneuk jok. Peugah lôn na péng bak YouTube. Hana le péng bak YouTube. Saboh bungkôh bu sagai. Tiga pajoh bu kabeh péng bak YouTube. Na cit nyang lôn jok-jok, hana peureulèe lôn sebutkan, hana le-le tapi. Jadi, gak lé lagèe nyan rakan beuh. Kaseb keunoe ilèe leubeh lam kureueng, lôn lakèe meu'ah. Jadi, harapan lôn bak ureueng droeneuh, bandum-bandum nyang nonton nyoe, bèk neubi dukungan keu cuma independen. Nyang hana pro keu perdamaian, neudukong Aceh Merdeka nyang di luwa nanggroe. Toh nyang peubuet. Nyang beutôi-beutôi. Ha, keubat le that keulompok, kon saboh. Ha. PNAD, pimpinan Bang Isra Habib. Majelis Tinggi, Majelis GAM, pimpinan Teungku Musa Natiro, ASNLF, pimpinan Insinyur Asnawi, TAM ataupun Tentera Aceh Merdeka, pimpinan Gurèe Rahman. Toh nyang galak na. Nyang keunan dukong, na nyang nyoe-nyoe. Ha, bèk ôk-ôk bak medsos, bak Facebook sagai, sagai pakai ureueng ka jeuet bèk meunan. Ha. Oh, bila hana paih luwa jiôh that-that, dukong keunoe dalam nanggroe. Nyan dukong dalam nanggroe, beumeunang Partai Aceh ilèe. Beumeunang 100% beumeunang. Baru leupah dari pejabat. Lagèe nyan. Terima kasih. Kaseb keunoe, leubeh dan kureueng lakèe meu'ah, kru seumangat, kru seumangat, rakan-rakan lôn nyang nonton video nyoe. Lôn meulakèe bak Allah, droeneuh beupeulindong sabe lé Allah. Beumudah dalam segala urusan, beuneuteumé raseuki, raseuki nyang haleue teuntèe jih, nyang di luwa, beuseuhat, beutroh neugisa u nanggroe, beu Allah peulindong sabe uroe ngon malam. Terima kasih. Kaseb keunoe bak ulôn tuan, leubeh dan kureueng lakèe meu'ah. Ulôn tuan Imran Pasè dari Nisam, syedara droen ataupun adék droen, aduen droen, lôn kon musoh ureueng droen. Lôn ureueng Aceh saban lagèe droen. Mungkin geutanyoe siat meupisah jiôh karena meupisah dengan berbagai macam alasan, mungkin bak saboh saat tanyoe akan meurumpok, akan meusaboh sinoe di Aceh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.